Buma selagui kapkha sajala thwijima bagui hanya hai tei khoroksa tiprasa sikla chibri mwtai nai kifilui lama kasuoi laske bujakha Aichuk Debbarma tai lachijagwi sajung no kotok sorowi thwikha. Hadike salanya Aichuk Debbarma bo school o pori bini umar bwswk bo kamini. Norok naitongdi ani channel no paiya sak. Aw norok jotono nugkhana tei jotono sai mankhana sal kisa swkang Parmeshwar yang bui bwtharjakmani. Bono bui bwtharnai rok no sasti rwdi tai Parmeshwar yang no justice rwdi hinui mombati sogui chiru khoklaiui kha khama kha duma se paiyaku hanya hai mwtui hai patimung pati thangkha jormodi kamini Aichuk Debbarmani sakao. Koktoma o saimangkha chibri mwtai nai kifilpuru gongaluk ni gas company ganao 7 jona borok bono lash khai bwkha kokkhai mosi je bunai rok kubun bongso ni borok ya chini bongso ni tiprasa rok no bunai. Amo bujakmani pore Aichuk Debbarma kebono kunu sayaui lachijagwi de tai kunu karon de bo sajung no kotok sorowi thwikha. Ayang bwchwla thwijagwi buma khasiya wngwi muktui swlagwi kapkha. Saimangkha Aichuk Debbarma ni umar 18 boshor bo class 12 o pori tongo Sinod English Medium School Lephungao. Aichuk Debbarma kotok sorowi thwima khwnawui jotono hwnwi tongkha bo tamoni bagwi kotok sorowi thwikha. Jodi no bini sakao themorang rok buma tongkha khai nukhungni borok buma buphano saui kaisale lama karwi mankhamu. Omono ang joto borok rok no kaisa kok sana o chungo kunu kisu problem wngbo nukhungni ama babusung no swkang share khai di kok rok. Pathrakhai kunu kaisa decision rok tana di tamoni hinkhe kaisa hamya decision nukhungni buma buhachung no bwswkhe kosto rw amo nukhungni ama babusung no sai mano. Paithakgo saimangkha Aichuk Debbarma nai bunai rokni bisingo khoroknwi romjaka hinui. Hinkhe chwng mo naio o khoroknwi romjaknai rok no sasti rwna wngthu. Tai amsuk kok saui ang ani video no ma pari swnai.